Salmo 86 Un salmo di súplika i konfiansa, un orashon di David. Inkliná bo orea, o señor, i kontestá mi, pasobra mi ta afligí i den nesesidat. Preservá mi alma, pasobra mi ta un hòmber deboto. Abo, o mi Dios, salba bo sirbidó ku ta konfia den bo. Tene miserikòrdia di mi, o señor, pasobra ta na bo mi ta sklama henter dia. Hasi e alma di bo sirbidó kontentu, pasobra ta na bo, o señor, mi ta alsa mi alma. Pasobra abo, señor, ta bon i kla pa pordoná, i abundante den miserikòrdia pa tur esnan ku ta sklama na bo. Skucha mi orashon, o señor, i paga atenshon na e bos di mi súplikanan. Den e dia di mi angustia lo mi sklama na bo, pasobra abo lo kontestá mi. No tin ningun manera bo entre e diosnan, o señor. Tampoko no tin ningun obra manera bo obranan. Tur nashon ku bo a traha lo bin adorá bo dilanti, o señor, i nan lo glorifiká bo nòmber, pasobra bo ta grandi i ta hasi obranan maravioso. Abo so ta Dios. Siña mi bo kaminda, o señor, lo mi kana den bo bèrdat. Uni mi kurason pa teme bo nòmber. Lo mi alabá bo, o señor mi Dios, ku henter mi kurason, i lo mi glorifiká bo nòmber pa semper. Pasobra bo miserikòrdia pa ku mi ta grandi, i bo a libra mi alma for di e profundidatnan di Seul. O Dios, hendenan arogante a lanta kontra mi, i un trupa di hende violento a buska mi bida, i nan no a pone bo nan dilanti. Ma abo, o señor, ta un Dios yen di kompashon i grasia, kende no ta rabia lié i ta abundante den miserikòrdia i bèrdat. Bira wak mi i tene miserikòrdia di mi. Duna bo sirbidó bo fortalesa i salba e yu hòmber di bo sirbiente. Mustra mi un siñal pa bon, pa esnan ku ta odia mi mira esaki keda na bèrgwensa. Pasobra abo, o señor, a yuda mi i a konsolá mi.